sellega ei tagata siis jätkusuutlikkust. Kontrollorgan hindab vee-ettevõtja tegevuse vastavust ühisveeregulatsiooni seadusele ja teeb vajadusel ettekirjutus. Toimub veehindade ühtlustamine ja süsteemide nõuete kohane hooldamine. Ääretult oluline punkt. Lisaks sellele, mis kindlasti teid saalis istujaid, kes on projekteerijad, huvitab, on see, et suures osas muutub ühisveeregulatsiooni arendamise kavade sisu. Ja loodetakse ühisveeregulatsiooni seadus vastu võtta juunikuuks Riigikogust ära kinnitada. Ja antakse pool aastat aega ühisveeregulatsiooni arengukavad ringi teada. Selline teabe on minuni jõudnud. Nii et tööpõld on teil jälle suur osa. Ja siis on siin veel eraldi muudatusi välja toodud. Paragrahvi 5, lõiked 4 ja 5 muudetakse ja sõnastatakse järgmiselt liitumise taotlust ja rahuldata, kui liituda soovija tahab juhtida ühiskanalisatsiooni reovett, mille ohtlike ainete sisaldus ja vastu käesoleva seaduse paragrahv 8 lõike 1 alusel kehtestatud nõuetel. Enne oli siin sellest ka juttu, mis teha selliste liituda soovijatega, siis siin on ilusti kirjas sellist liitujat enam jutule ei võeta tulevikus. Ja siin on siis eraldi veel ära toodud kohtlikud ja muud reoained ühiskanalisatsiooni juhitavas vees. Nagu te teate, praegu on see seadusakt olemas, nii et ühiskanalisatsiooni ei saa ka praegu igat kemikaali või ainet juhtida, mis aga pähe tuleb. Nii et see regulatsioon on ka lausa veeseaduse baasil ilusti olemas. Siis on reguleeritud ka ühisveeregulatsiooni kasutamine üldistes huvides. Siin üpris korralikult ära siis veeteenuse hinna kehtestamine, veeteenuse hinna ettepanek. Nii et ka majanduskülg on esindatud uues veeseadus küllaltki hästi. Ja siis veeettevõtja on kohustatud viima liitumistasu ja veeteenuse hinna kooskõlla liitumistasu arvutamise metoodikaga ning veeteenuse hinna üldse arvutamise metoodikaga hiljemalt 2010 aasta 1. juuniks. Nii et see ei ole kuigi kaugel. Muutub ka kanalisatsiooniehitiste veekaitse nõuded, seadusakt ja siin ma tahaks juhtida teie tähelepanu sellele, et kui siiamaani ei olnud üheski määruses räägitud midagi eelpuhastamise kohta, siis siin uues määruses on ta sees. Määrus muudetakse reoveepuhastite klassifikatsiooni, lisanduvad eelpuhastid, muda, liiva, rasva, õlipüünised ja tööstusreoveepuhastid ja nendega seotud seadusandlus. Nii et nagu te näete, seadusandluse poole pealt on reoveepuhastamise pool üpris tõsiselt luubi alla võetud ja püütakse see saada paremasse kondentsi, mida ta praegu on. Nii. Lisaks lahti on kirjutatud reoveepuhastite operaatorite koolitamisega seonduv. Reoveepuhastite operaatorite koolituse läbimine muutub veeseaduse muutmise seaduse eelnõu kohaselt kohustuslikuks. Ja praegu on Keskkonnaministeerium näidanud ka initsiatiivi üles, et siis operaatorite koolituskursused, mis praegu käivad Tallinna Tehnikaülikoolis, nagu te teate, et nende sisu siis tõsiselt muuta ja täiustada seda poolt ja töötada välja siis reoveepuhaste operaatori staatus. Et kes ta on, mida ta teha võib ja nii edasi. Ja millistele teadmistele peab siis tema kompetents ulatuma ja et ta oleks võimeline seal tööd tegema. Ja meie kalleid uusi puhastusseadmeid, mis on tõesti kallid, et seal kõik siis ka toimiks, sest olgem ausad, kui te lähete praegu uutesse reoveepuhastusjaamadesse, siis on seal nii palju elektroonikat ja kõike muud pumpasid ja puhurid ja kõik liikurmehhanisme, mis tahavad hoolt saada ja kompetentset hoolt. Nii, ja siin on siis toodud ka veel reoveepuhastid jagunevad ja ülejäänud on teile tuttav suured reoveepuhastid ehk suurpuhastid, mille projekteeritud reostuskorpus 2000 inimekvivalenti edaspidi IE või enam. No inimekvivalenti väärtust te teate kõik, eks ju, ja siit saab jõudluse
tööstuskoormuskeelu järgi kätte. Ja lisanduvad siis eelpuhastid ja tööstusreovepuhastid. Nii, kujade pealt ei peatu praegu. Aga siiski, et teil tekiks parem ülevaade, siis see on nüüd uus kujade tabel. Kui te mäletate, siis vanas kujade tabelis oli 4 rida ainult. Ja kui hakkame siit üle vaatama, avati pahutud ning hoonevälised reove mehaanilised puhastusseadmed. Ja vastavalt siis jõudlusliini ekvivalentide järgi on kujad järgi kirjutatud. Maa-alused või pead kinnised mahutid ning kinnises hoones paiknevad reove mehaanilised puhastusseadmed. Kinnises hoones. Näete, hakkab 25 pealt peale enne sellist asja ei olnud. 50 oli nagu kõige madala. Maa-alused või pead kinnised mahutid ning kinnises hoones paiknevad reove mehaanilised puhastusseadmed, kus kogu ventilatsiooni äkk puhastatakse vastavalt välisõhu kaitseseadusele. Sellised puhastusjaamad on mujal Euroopas maailmas olemas kasutuses ja ei ole mingit probleemi. Ja siit veel siis terve rida juhtusid. Kinnises mahutis või hoones toimub settekäitlus reovepuhaste juures või eraldi paiknevad reovesette basseenid või reovesette tahendus või kompostimisväljakud. Kinnises mahutis või hoones toimub settekäitlus ja nii edasi. Pinnasfiltersüsteemid siin veel lisaks juurde. Nii et on minu arust õieti lähenetud probleemide ringile ja vähendatud neid kujasid, kui on tegemist nüüdisaegse puhastustehnoloogiaga, kui korjatakse kokku ka ventilatsioonijääk ja see puhastatakse ära. Nii siis see vast ei ole oluline. Hooldusnõue, kanalisatsioonisüsteem tuleb perioodselt hooda nii, et oleks tagatud süsteemide nõudekohane toimimine, sealhulgas biootikide kaldad peavad olema niidetud ja võsast vabad. Kui siiamaani käisid meil head tuttavad Rootsist ja Taanist ja kiitsid, et küll teil on head ja uhked looduslähedased puhastussüsteemid, seadmed, kus juures tegelikult oli tegemist biotiikidega, mis olid üleni taimestiku kasvanud, makrofüüte täis. Nii et seda ei saa pidada looduslähedaseks süsteemiks enam, sest ta ei täida enam oma funktsiooni. Ja kuna biotiikide peale jutt läks, siis ka seda tahan teile öelda, et kui biotiiki puhastatakse sellest samast taimestikust ja settest, siis tuleb arvestada sellega, et circa aasta jooksul peale puhastamist ei saavuta see biotiik väljundis heitve reoainete sisaldust, mis on nõutud veerikastusloa. Ei ole võimalik. On elus läbi katsetatud ja ka praegu ma loodan, et keskkonnaametnikud üha rohkem hakkavad sellest aru saama. Nii. Siis veel üks määrus. Vabariigi Valitsuse määrus 269 heitve veegusse pinnasesse juhtimise kord ja siin on muudatused tulemas. Heitve piirkontsentratsioonid määratakse HELCOM nõuetest lähtuvalt. Eelnevalt seda otse seadusaktis ei deklareeritud niivist. Reove puhastamisel esitatud nõuded sõltuvad reove liigist, tööstusprügila või muu reovesi, reove kogumisala reostuskoormusest ja suubla seisundist. Saastatud sademevett peab enne suublase juhtimist puhastama nii, et see ei halvendaks suubla seisundit. Sademevee juhtimiseks maaparanduse kujendusüsteemi on vajalik piirkondlik maaparandusbüroo kooskõlastus. Siiamaani seda ei olnud ja sageli kippus asi olema niiviisi, et ujutati maaparandussüsteemid üle ja sellega oli palju pahandust. Ja siin on veel üks huvitav punkt. Üle 5 kaitmeetri heitve pinnasesse juhtimiseks ööpäevas peab heitve pinnasesse juhtimiseks kasutatav süsteem võimaldama võtta vee erikasutusloas kehtestatud nõuete kontrollimiseks heitve kontrollproove. Kas te kujutate ette, kuidas seda võimalik teha? Kui te tähelepanelikult loete nüüd seda lauset. Ja siis
Helcom Läänemere tegevuskavas